Salve família, Clesmar Punga MC Pícaros Pica Antes de começar vídeo família, inscreve na canal, comenta, compartilha Deixa aquele like para subir atenção na YouTube família Sima eu sei, Pícaros Pica nunca decepciona Família, na solta um vídeo gosto ali Undi ki filho ta fla ma Seba é ladrão di povo di São Vicente E também ele ta conta história di se 14 Kuzê ki sa ta passa Ma el é tem dinheiro pa da minis à vontade Ma basta minis sa ta cuida dele, sa ta pôr se cabelinho si Ma sta a vontade pamodi ma dinheru e tene, ma kuantu tene dóla me ta da katorzinhas. Boa tarde, meninos. É mole, mo que vai, tudo bom? Campeão? Inês, só fazer um pequeno live ali assim rápido para me encala kes gentes boca, que especialmente kes cachorras, ok? Kes cadelas, que que sa ta fazer um monte de comentário contra mim, você entende? Nhos obi li, pa N fla nhos un kuza, Eli, e ten ku mi. Nhos ta atxa ma si Eli ka tinha ku mi, Eli ta staba dentu di kamion li ku mi ta namora? Nhos fla-m. Agora nhos prublema é pamodi un omi di 61 anu sa ta pega un pikenu di 20 anu. É un pikenu, nu da kontinuason di namora, di amor, di desdi kantu el tinha 17 anu, dipôs di 3 anu, ha? Ningen ka speraba, se. Ningen ka speraba ma mi ku el nu ta torna namora. Ningen ka speraba ma nha boka ku sel ta kontra. Pa kes palerma ki sa ta fla, ah, denti falsu, ami ka nhos fla-m di denti. Pora, nhos, nhos ka ta konsigi odja nada li ben fla-m, pa ben fla-m di denti. Denti é grana, é li, denti é manetó ki buxa di oki, é nha prizansa. Su ka ten grana, ta fia ku baliza. Su ka ten grana, ta fia ku baliza. Por enkuantu ten kel-li. Por enkuantu N ten kel-li. N ta faze, N ta disfaze. Ki ta manda oji en dia é grana. É money talk bullshit walks. Hum? Ka ten un mudjer ki ta ranja ku un omi di 61 anu. Hã? Ki ka ten grana, ki ka tra-l bon vida, ki ka tra-l bon situason. Ami, kualker mudjer ten vontadi di namora ku mi pamodi ami N ka ten mon stikadu no, N ka ten mon dobradu, mi N ten mon stikadu. Ô kumesa un kuza N ta txa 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 txa, ali toma bai, bai bai, bai kunpra. Deus satisfaze bu dizeju, Deus satisfaze bu vontadi, bu pensamentu clean, limpu, fidji. I love you, fidji. Ka nporta. Kes algen ki sa fla, ah, si bo ka ten nada ku el pamodi nton ke sa ta poi bu kuza na, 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 na bu posta na kuza. Nhos pensa na mi inosenti kuzé, minis? Ka inosenti. Ami é omi vividu. Hum? N konxe tudu kuza. Sa ta intende kuzê N ta fla nhos? Nhos dexa di stupidez di bureza. Nhos inda nhos sa ta odja mi ku minina ta namora. Ha? Inda nhos ta inda inda nhos tene duvida inda? Siumi ki nhos tene di filji? Ha? Filji. Pos. Oh no, kele é kuzas pasadu. Hum. Kuzas pasadu monti. Nhos djobe li. Kel tuadja li, kel-li, kel-li, sta na se kosta. Sta na se kosta, nha bra, nha mon sta la sin, nha, nha mon sta, punhu mon sta la sin. Ha? Nhos ba txeka. É na undi ke namora ku mi. É li dentu nha troka ke namora ku mi. E sta li na Merka, pa ken ki sa ta manda boka. E li sta li na Merka. E li mora na Pataketi. E li mora Se numuru di kaza undi ke mora é 18. Ah, N ka sta da nhos kel otu pamodi N ka obrigadu da nhos sel direson. Ok? 18, 1 ku 8. E mora dipôs di strada prinsipal na rampa direita. Ok? Ka sta fla nhos é na undi. Só pa si ten família di el li pa sabe. Pamodi el pode sa ta difende se pai. El ka ten ku prubléma ku se pai. El ta fla, No, mi ku fidju nu ka ten. Sa ntende? Pa, pa sénas di nu ka ten pa kamba dianti se pai. Ago nha N fla, mi ka ten medu fla. Ok? Ami N ka odja. Se sta grávida, ami N ka odja. Ami N ka odja. Se sta grávida, nton kel mininu dja móre. Nha omi N ten falta parafuzu sim, klaru, klaru, un omi di 26 anu, 61 anu, ah, ta namora un pikena di, di 20 anu, klaru, ten falta di parafuzu, pamodi nhos kre pa N ba namora ku nhos mai. Nhos é nhos mai, i nhos kre toma nha rikeza. Nha rikeza ta bai pa ken ki mi N kre. Si el ka kre, ta ben otu ki sta na bixa. Otu, otu ta pintxa-l pa ben na se lugar. Ntendende? Hã? Otu ta ben na se lugar. I agó? Juiz di kuzê? Ami di kualker manera mi N ten ki ten un kunpanheru. Nhos oia, kabésa nhos ki ka ten juiz. Ami N sta ta uza nha intelijénsia. Más tardi N ta me, klaru ki N ten ki ten un kunpanheru. N ka sen fika mi sô. Ah, N ka ta ranja ku minininha pamodi el ten pô-m kornu, pamodi N ka ta pode ku el, pamodi el ten faze kel-li, faze kel-la. Pô kornu, pô kornu. Si N ka sta pode fole el, el ten ki ba fole ku otu algen. Hum, má kel algen ki el ta fole ku el sénpri ten ki ten Kel algen ki ta fika dodu, ka mi nau. Ami N sabe ma N sta ta bai 61 anu ya, ma pelu menus N sta disfruta. N ta disfruta ya. Sin, nhos pode fla kel ki nhos kre, N sta drogadu, N sta fumadu, N sta N sta i dopadu, N tene N tene, modi ki ta fladu, i i i Di, modi ki ta fladu? Demedi, demedi ô moli, nen ka sei modi ki ta fladu. Nhos pode fla kel ki nhos kre fla. Nhos ki sa fla kela? Só siumi ki nhos tene pamodi fidju di ka nporta 61 anu ta pitalia membra di 20 anu. Nhos tene go siumi go. Nhos kre pa N ba ranja ku nhos mai. Nhos kre pa N ba ranja ku nhos mai pa nhos pode ten txansi pa nhos ben toma nha rikeza. Nau, N ka ta da nhos txansi. N ta da kenha ki ta da-m amor, ta da-m kalor. Hum? E, e ka go, e, e, se ka gosta, o gosta o ka gosta, ami, oli, o gosta o ka gosta, kel-li ki ta manda, ma ni toka buxa di rua. Hum? O gosta o ka gosta, mi pa kuzê ki N sa trabadja? Si, si o gosta o ka gosta, Feel my love I need something Oh what do you want Ok Take off You want how much you want Ok Ok Correto Bom carinho Bom love Bom E N sta satisfeito E plaka é kel-li ki ta poi 61 anu ki N ten Bu kre pa N ten otu presensa Bu kre pa N ten baliza Eh, nhos ka ten nada di fontandedu. Ô nhos pensa ma N ta konpleksa pamodi N tene plaka? Plaka é kel-li ki ta poi bo, sen kel-li bu ta poi plaka? Ha? Hum? E nhos oia? Siumi klaru. Hum? N ta kre pa el ka ta ta aguentá preson pa no poba nhos kaíba na rotxa. Hã? Não, mi N ka da dikumentu, el é ben na dikumentu di se avó. Se avó djuntu ku se pai. Hum? Ya. Ka sperada ma el ta, você, ka sperada não, kel-li ka sperada não, kel-li foi surpresa, você, inclusive se família. Hum. Se família ki sta li ta manda-m boka, nhos manda-m boka ti xa bira kafé pa moli mi eli. Eli, eli namora ku mi li dentu nha troka li si. Ba djobe, su tene dúvida. Mo nhos ta manda-m, no, i fotu di un bes, fotu di un bes no. Kadera li sin, tualha li sin. Nhos djobe na kosta di sel kuzê ki sta la. Nhos djobe nha, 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 nha mon pa tras. Hã? Ken, pa ken ki ten dúvida? Hum? Ok? ok? Nton, nhos kala boka, nhos xinta, nhos tene siumi, nhos tene siumi. I li é pikena ki nu namora publikamenti. Duranti N stevi na Kau Verdi, tudu mundu sipara-nu, pulísia sipara-nu, povu sipara-nu, má, nu entantu, ali-nu li. Ô inda nhos ka odja? Dja N prova nhos. Kuazi meiu milhon di vizualizason na kel un namora ki nu namora, mi ku nha Eli, mi ku nha katorzinha li déntu li sin. Hã? Kuzê ki nhos ta faze? Nada. Kes algen di Facebook ki sta so pamodi kel connection ki N ten sin di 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 Instagram pa. Kel otu nha redi sosial Fildji ka nporta pamodi mi nka ta konsigi entra nel pa N pô nada, nen pa N faze live, nen pa nada. Má mensajen ta bai li di li di li di Instagram ta bai pa kel kanal diretu es pa kes algen ki sta la ta manda-m boka. Hum? Si nhos odja minina, si nhos odja Eli faze kualker kumentáriu ki ta faze diferénsa, ki ta fla si, Nau, mi ku Fildji nu ka ten nada. Nau, é ka pamodi nu ka ten nada, se kurason é di meu. Pamodi si pai ki ka kre pa sta djuntu ku mi. N sabe ma si pai kre poi mi na kadia na kau verde. Ah, N sabe. Nton, pa nhos odja, hum, e ka kis, ok? Se ka kis, ma mi nau. Mi N ka kre amor sukundidu. Ami N kre amor klaru. Ami N kre amor klaru. Eli, se pai dja da-l un atenuanti. E pode xinti medu, e pode ka kontra ku mi gosi li. Pamodi se kontra ku mi, pamodi se pai dja fla ta pô-l na rua. Se pô-l na rua, N ta toma. Eli ben, oja, publikamenti N ta fla, si se pai pô-l na rua, N ta toma mi. N ta toma-l pamodi é pamodi mi ki el tene prubléma. N ta toma-l, N ta faze-l rainha, moda ki N promete sénpri antis. Trumoli se tene namoradu li ô el tene, ô dja ranja ô el ka tene, ô whatever. Di kualker manera, kantu mi ku el dja nu dja nu kruza otra otu bês, é pamodi nu ta gosta di kunpanheru, nu ta ama kunpanheru, nu krê kunpanheru. Nton, namoradu ki si lixa, ki sa foda. An? Se namoradu ke ten pa fika ta sabe, N namora, nu faze amor mi ku el li dentu kamion. N tene prova, N ka sa konta mintira, N ka sa labanta ningen lebi. Gentis di Kau Verdi ki sa ta pensa ma Eli sta na Kau Verdi, nau, Eli sta na Merka, Eli dja ten dos anu na Merka. Primeru anu ke ben, nu stevi djuntu, mi ku el, nu ka stevi djuntu, mas nu komunika ku kunpanheru, ma N dexa pasa to ke fitxa 20, 20 dia ka ten prublema, ningen ka ta ben manda-m boka, el dja e pudi risponde pa se pesoa. U ke li faze ta asumi. Dja nu kontra mi ku el otru bes, dja nu pila. Eli, I'm so sorry ma N ten ki fala verdadi. Si bo ka ta aguenta preson, é bu prublema. Si bu pai pou na rua, fidju sta li pa tomau, pa tratau sima un rainha. Vida filis, ser filis é ka so foli nau. Ten un monti konponentis ki ta torna, ki ta faze, ki ta reaktiva un susésu, un, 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 un filisidadi. Ami mora ki N fla nhos, nho nhos kre pa ranja ku nhos mãi, ku bedja? Nau. Ami di kualker manera si N fika mi só, más tardi N ten ki ta ranja un, N ten ki ta ranja. Mi si ka nhos txoma-m di bedju, kila ki nhos fla ki N ten siumi. Ami bedju, 61 anu, ta pega menbra Ta pega membra, istu é, N ta pega membra di kabelu kunpridu, kabelu di sel propi, nen N ka ta pega i moda nhos ta ta pega mudjer di kabelu bedju, di mudjer kabelu bedju é ka nada, mi N pode pega un mulher di kabelu bedju gosi li, ma ku se ku se ilustri beleza sima el é, ku kabelu sima el é, ô moda omi, mo ki nhos ta fla, mo ki nhos fika ta faze kumentariu. Ah, tomara ke ka ten, ma mi N ka gosta di mudjer ki ta poi ki ta poi istenson, ki ta poi kabel di finadu. Ami N ka ta dixi di kabalu pa monta na buru, no. Ami nhas mudjer tudu é bela, tudu é bonitona. Pode, si N ranja un bonita manhã é outra bonita. É ka ranja un bonita oji, manhã un feia, pamodi N ka ten kondisons di ranja un un mudjer, no. Bunita sobri bunitas ok N ten siumi N ten siumi pamodi N sa ta N sa ta namora ku minina bela ha Otu otu na facebook di no fiji ka nporta ta sta la ta fla sin E ka ta ranja ku se kolega E, ami pa N ba ranja ku nha kolega moti, ora forti N tene tenpu ranja ku mudjer nha kolega, bo sta dodu, nha sta dodu kuzê? Ami nunka N kria fidju di ningen, nunka N kria fidju, mi ku 60 anu, 61 anu ti oji N ka kria fidju di ningen. Ma nha N pode kria fidju di algen, ma e fidju di algen ki ka ten komunikason ku se pai. Pamodi N ka kria fidju di algen i si N tiver ki ki pega algun menbra ki ten fidju, má fidju di sel ka pode ten komunikason ku se pai. É mi, nha manera di ser é sin, eu ten ki aseita asin. Mi N ka ta ba ranja mudjer bedja pamodi mi ten 61 anu, nau. Nau, si N ten 61 anu, N ta ranja li 14 mis. Si el ka kre, el ta bai, ta ben otu. Si na Merka N katxa, N ta ba djobe la Kau Verdi, N ta ben, N ta da di kumentu, N ta trata, N ta faze, N ta fai rainha i oki mori, ba bai txau. E faze se vida. Ami di kualker manera, ami N ten ki ta ranja un minininha, N ten ki ta ranja. Si, ok, gosta di faze di konta, ok, nau, N ka ta ranja ku el pamodi el é, é katorzinha. Ok, pamodi N ka ten tezon pa el tudu tenpu. Ok, tudu ben. Ok, mi tanbe N ka pode ba ranja un bedja tanbe, un bedja ki nu ta fika tudu os bedju dentu di kaza. Hum. Ami nhas fidju ka krian, klaru ki nhas fidju ka ta ba sukore-m. I kenha ki sta ba sukore-m? É fidju di kel mudjer bedja ki N ranja? Nhos kre nhos sta dodu pa. É nha novinha ki N ta ranja, nha katorzinha ki N ta ranja, ô nhos kre ô nhos ka kre, ki ta manda ki ta ranja katorzinha é kel-li, anho nhos ta pode ranja katorzinha, nhos ka ta pode ranja katorzinha pamodi nhos ka ten dinheru, nhos é pé rapadu. I nhos i otus ki é nha idadi ki ki tene siumi pamodi mi N ta pega nha katorzinha i katorzinha ta da-m amor. É pamodi es es ka ten nada, nada es ka ten i dipôs es sta tudu prézu ku ses responsabilidadi. Mésmu ki es ten, es sta tudu ku responsabilidadi ki es ka ten txansi, es ta fika sô ta lenbe bexu. Enkuantu fidju ka ten ningen, fidju é ka kazadu, fidju, nha fidju más pikinoti tene 29 anu, nha primeru tene 40. Hum? Otu ta fla, Oh, el ta namora ku se netu. É, el ten idadi nha netu, ma é ka nha netu. El ten idadi ser nha netu, ma é ka nha netu. No amor ka ta traze verdadi. Na amor ka ta traze diferensa. Amor, kuandu algen ta ama kunpanheru, ta ama. É só fidju ki nhos odja kantu rasa otu ta leba 60 anu. Mi el inda N leba-l kantu anu? Ah, N leba-l 41 anu. Ami é palhasu si, klaru mi é palhasu. Mi é palhasu pamodi desdi gosi N ka sa spera fika más bedju pa mi ranja un un mudjer katorzinha, un katorzinha. Dipôs pa pa más tardi pa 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 toma konta di tudu ki mi N ten, pa kuida di mi, pa óki N móre pa ben ranja-u abo. Gósi u ten skulhons, má mi N ta spera ma e ka ta ranja ku bo pé rapadu. Ah, e ta ben ranja ku algen dretu. Ah, si manhan N ranja un kóta. É un kóta mutu spesial ki N didika atenson pa el. Si manhan nhos odja-m ku un kóta, é pamodi un kóta di mutu valor ki mi N didika atenson i i é un kóta ki siginifika spesial. Nha moi, I'm so sorry. I'm so sorry Jez I'm so sorry 29 40 I'm so sorry si bo si bo bu tene gostu ou si bo bu era namoradu ou si bo é namoradu dja N kumeu el li dentu nha troka é di meu paxenxa é bu prublema Perapadu ai Marisol ki bu xinti ok sen keli Vida ka ta kontinua sen kel-li, fidji ka ta pasa sabi. Mi N sta fla, ui, pamodi ta da dinheru? Klaru, ami dinheru, mi pa kuzê N sta trabadja? Ami, bu kre pa N móre? Óki N móre, kel dinheru undi ta fika? Stadu ta fika ku el? Ha? Stadu? Nha mãe dja móre, nha pai dja móre, nhas fidju tudu ta buska ses vida. Hum? Pa un dia óki es bira grandi pa es ten di ses. Ah, ken ki ta kuida di mi? É ka nhas fidju ki ten kuida di mi, nau. Fidjus ki mi N ka kria, nau. Nau, é nha katorzinha ki N ta ranja. Si el ka kre, babai, ta ben otu. N ta buska la Kau Verdi, N ta ben, N ta traze, N ta da di kumentu, N ta tekera, N ta kuida. Dipôs, e ta, nu ta kuida di kunpanheru. Dipôs, mi óki N ka sta pode más, e bai, e ba. Óki N ka sta pode da. Foli mas el ta bai el ta djobi algen ki el ta sinpatiza ki el ta gosta ki el ta foli el ta ben pa kaza di kualker manera mi N ka podi nada mas mi N sta bedju N ten nha kafé almosu janta kauleta ropa labadu i kama ben stendedu N tudu enkuantu na ora a si N ten pa N toma ramedi N ta da nha ramedi na ora sal te dia ki Deus toma-m ba bai dipôs goi el goi ben fai se vida goi mas senpri el ta fai se vida ami N ka stroba. Si mi N ka sa pode, mi N sabe ma si N ka sa pode foli un mudjer, epa, si mudjer go ba foli ki bai, ki ben, basta ka foli nha lianti pa N sa ta odja. Pamodi si N foli nha lianti i ki N sa ta odja N ta mata tudu ros. Ha? Nton, ba foli bai bu ben. Ami N sta li trankuilu, mi N ka sa pode mas. Ami N sabe ma nha kafé é, é nha gostu é kuzé, nha prazer é kuzé. É toma kel nha kafé, nha almusu, nha jantar, nha ropa lavadu, xinta la, odja nha tilivizon, ha? Resebe nha reforma tudu mês i si ten, el ta, el ta konsigi ikilibra kes otus dinheru pa alén di reforma di se manera, ta mi N sta sa, mi basta mi trata-m ti ki dia ki móre. Ah, é bu mãe ki N sta ta ba ranja ku el pa ben trata-m? É bu mãe ki N sta ba ranja pa ben poi-m toma-m kel dinheru? Mamá, mi si, mi si un tantu, mamá. Não, ami N ka tene dinheru, mi N ka tene dinheru. Ba fla bu pai da-u. Nhu, bu filji, filji ten dinheru, filji, fla-l pa el da-u. Não, ami N ka pode fla. E, abo nton pa ke ku ta sta ku filji nton? N sabe ma kel konbersa li ta ben ten. Ami é maduru. Mi matu pamodi N ta uza intilijénsia. Ah? Kel Mona dja N folha-l minina di serteza, di serteza, di serteza, di serteza dja N folha-l minina. El tene raiva, el tene raiva. Eu oi. N ta ben faze un, N ta ben, bu kre pa N faze un póster di bu fotu pa N poi sin, pa N fla sin, bu sabe, dja N toma-l minina, N fode-l minina, dja N fode-l minina, bu ta ntende, N fode-l minina, el ten raiba, nhos kuidadu ku el, ami si bu ben brinka ku mi, N ta da-u tiru, N ta kaba ku bo, mos. Nton, e nau, so diskunfia ki N diskunfia di bo dja bera dja mi dja dja bai. Hum? N kaba bon, mi dja N vivi dja. Mi dja N sta na fazi dja di bai. Mi N ka sta na fazi di ba pa baxu no, mi sta na fazi. Es tene raiva sin. Klaru ki es tene raiva, djobe la kumentariu un riba di otu, zé. Korason di sel ta tremi. Deve ser ki, deve ser ki, deve ser ki minina staba ta namoraba ku el dja N toma. Dja N toma. Obi, bu ta ranja inda kualker di nhos, mi N ka sabe kenha. N ka sabe kenha. Bom, ami N ta bai ku konversa di minina. Ami N ta sta na viaji, bla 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 bla. Sa ntende? Ami N ta obi konversa di minina. Mas si nu kazu nhos bai, ken ki ranja ku minina, ku mi ku eli, e ka ta ten pas na si menti tudu dia pamodi inda e ta sta ta namora ku eli, fidji ta sta-l na kabesa asin, fidji. Fidji, fidji, fidji. E ka ta ten pas ku minina. E ten ki ta reaji manera es ta kaba ku kel ku kel ku kel diziluzon, ku kel diziluzon, ku kel iluzon. Minina tanbe e li pa kenha ki ranja nhos obi se fidji menti na fidji sta la spesialmenti o ki atxa rapaz di pé rapadu. Pamodi so foli, so foli ka ta justifika, so foli ka ta faze mudjer filis. Nha, nha mostra nhos ma é kel-li ki ta faze mudjer filis, kel-li ki ta faze mudjer filis, kel-li ki ta faze mudjer filis, kel-li ki ta faze mudjer filis. Foli kualker algen ta foli. Un mudjer ta uza kualker omi. Agora, tristi é ka e uza-u, e pô-u duenti, igual bu ta ba mata kabesa. Enquanto mi não, a minha grana ta fala pa mim. Não se entende que você nhos. Kes alguém que está na minha Facebook, que está na Facebook, filho de camporta, se manda boca. Hum, então, que tem lugar de pôr. A boca quem que está queixando de mim com verdade. A verdade? Nhos escolha não namoro já está quase meio milhão de visualização. Ah, credo. Hum? É por isso que Seba, boca de porco, Seba javali boca de porco, que ka tene conteúdo mais de fazer live, que muito tempo que ka ta põe minha, minha nome na sua boca, mas hoje, trocado, ele, trocado, aquele um amor que não faz, que não são quase meio milhão de visualização, eu sou desorientado, desorienta. Você entende? Pamodi el ten puder di manipula palermas. Ah, Deus ki foi un ladron, pamodi el é ladron di povu di Sonsente. Você entende? El é ladron di povu di Sonsente. El dja, dja fika traumatizadu. Nhos odja, es manda un kuza oji, kel-li ki pô-m faze live. Es manda un kuza oji ki ta bai na, na, na TikTok, ta bai ta li nha fidjia, bo el dja ten más di 2 anu, el ka ta li nha fidjia. Abo fidjia ta fla si, na fidjia é idozu, el é bedju, kel ó ki papia un kuza, nos é nen pa nu ka liga, nen pa nu ka koba-l, nen, nos só pa nu fla trosa. Oji es sa ta sufri konsikuensia, oji tene dor dentu del. Pamodi ki Jessica ka ta namora ku Seba publikamenti? Pamodi? Pamodi nos tudu dja nu sabe ma boka di Seba ta txera fedi. Ami N ten denti fake denti, pamodi óras ki nu tra denti, ningen ki torna poi denti é ka orijinal. Orijinal é orijinal. Denti fake é fake. Ma el ta djuda. I por tene-l pa el djuda-u tapa baliza. Ah, é kel-li, é kel-li, é kel-li, é kel-li, é kel-li ki ta tapa baliza. Palerma, bixu, bixu di non sei ke. Mi si mi é bo propi, nen ka staba li ta obiba finji. N staba lonji ta bai. Pamodi kada bes ku su subi dor na kurason ta dau mas inda. Kapas di noti bu durmi, bu deta u ka durmi, bu fika ku odju klin-klin. Palerma, Bakan. Bakan é nhos. Bakan é buru. É nhos ki é buru, Palerma. Ami dja N sta grandi, 61 anu. Ami gosi di É pa ranja algen pa manhan N ta meste algen pa kuida di mi É inpregada ki N ten ki ta poi Nton N ka meste poi inpregada Dexa N ranja nha katorzinha li gosi ki N ta da-s tudu enkuantu Ah, pa e kuida di fidji Pa fidji kuida di el Toki fidji dja ka sa pode fode más El, mi mê N ta fla-l sin, N ta liberta-l Mi mê N ta fla sin, Baby, dja bai, dja bai tudu Dja N ka sa pode más Pruveita, ma nha frenti ka bu faze. Kuida di mi ti ki móre. El tra nha kafé, el tra nha almosu, el tra nha janta, el ben stadu. El ku tudu enkuantu ki dia ki móre, el fla, Nha maridu bai, ma dexa-m ku tudu. Ah, é ka sabi, é ka bunitu. Se ka eli é otu. Pa ami N ka ta, ami N ka ta, mi pur enkuantu N ten kel-li, mudjer ninhun ka ta txora na pé. Pamodi ta bai un, ta bai otu, ta ben otu. Nhos intende? Agora, N ten stimason pa el-li, N gosta del, N ten amor txeu pa el, N ta kre pa el sta djuntu ku mi senpri pa N ta kore-l mon. El-li mo ku sta, el-li, kel kara la, el-li, ah, un beju, si, you know what I mean? N fika filis Zé. Ah, si mundu ka si mundu no, ka mundu. Ele ele ten ele ten ele ele ta xinti preson, ami N ka ta xinti preson. E minha mudjer tudu redi sosial ten ki sabe, mi N ka ta sukundi nha mudjer. Hum, minha mudjer pasa ke da, undi ke bai grilu. Grilu ta odja. Grilu ta odjal. Ta pupa. E, odja li, mudjer di fidji. Ami N ka ten medu di pai, N ka ten medu di família, N ka ten medu di ningen, nada, ningen ka ta faze nada. Ma verdadi é pa N fla, Eli se kre, si se pai ka kre, e ti na kondu se pai fla-l, ranja bu kau di bai, Eli ten fidju i ka nporta na Merka, ka ten ningen. Hã? Você entende? E tem filho para fazer de tudo, para fazer rainha, para fazer feliz, para fazer de tudo. E tem filho. Mas se ele acha mas não, a mim nunca sabe chora não se pé não. Se ele acha mas não, sabe outro, você tem outro que você está querendo pinchar para ficar esse. Bom, eu sabia ma mi N ta trata mudjer. Mi tudu mudjer di meu, nhas ex pasadu, tudu ta ben txiga na nha pé. Tudu dja ben. Tudu dja ben. Mãe di nha rapazinhu Jeff dja ben. Es ta pensa ma N ka ta grava-s, ma N ta grava-s. Ha? Mina ki nos era kazadu li sin, Janice, el ku omi dentu kaza, dja N bai, dja N manda-m, dja N subi, dja N entra dentu di se kaza, dja N pila. Hum, dja N pila, ba da prublema, nu ba korti, justisa, kili kela, ma verdadi é verdadi. Ami N ka pudi nga, ami N ka pudi sukundi verdadi. Hum, otus antipasadu ki N ten dja txiga na mi, dja txiga na mi di tudu manera. Hum, eli gosi di kualker algen ki ranja ku eli, se kabesa é é maluku, se kabesa ka ta konsigi xinta na lugar pamodi fiji, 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 fiji. Ma fidji ka faze isu di propósitu, no, el é amor. Minis, N ka pode ngaxa nada kuza ki é verdadi, pa N pode durmi trankuilu, ku pas. El li é di meu. Se tevi namoradu li, se namoradu dja leba kornu. É ka mi ki leba kornu, no. Nele. Ah. Sim. Se ele, se ele tem namorado ali na Merca, ah, e e namorado se ele que leva corno. Pamodi mi 10 ano passado mi nsa ta corre pamodi mi ta ku 19. Nsa ta correba. E tem um tia na Len, na Lin, lá de Boston, Ki yo kustuma fala ku mi na tilifoni. Eli da Eli, Eli fala ku mi na tilifoni. Eli fika ta fla-m, Ben atxa-m, N kre odja-u, ben atxa-m. N ka bai pamodi no, pamodi pai. N ka kre prubléma. Má dja faze 20 anu, 20 anu dja é 20, dja ka entra na, dja ka entra na 1 pa 9 pa 19, dja entra na 20, dja ta. Kel ki e faze, e ta faze e ta disfaze. Si ka kren, é el ki ka ta kren. É ka pamodi se pai. Se pai dja sabe. Pamodi dja da dja. Kazu dja da dja. Sa se pai bota-l na rua, é benson. Prontu. Ami N fla-l. Nha dia li N fla-l. E fla ma se pai fla-l ma el ta bai trabadja tanbe e ka ta dja-l. Ah, fla-l nau, ko faliga. Ben, ma José ta kre fika pegadu na se pai pamodi el ka sabe si el ta sai, disliga di pai o ka ta disliga di pai. Bu konprende? Ami tanbe N ka sta sujeitu tanbe ta ben namora sukundidu tanbe no. Mi si, si meste Leni pa nu sai, si meste Eli pa nu sai. Eh, Eli ku Leni kuazi es ten un nomi kuazi igual. Eli, si meste Eli pa nu sai, pa nu bai un kau, pa nu bai un restauranti, pa nu bai un festa, pa nu bai un keli, pa nu bai un kela. Ah, ami N ka pode bai ku el tanbe, so pa N fika ta namora tanbe sukundidu tanbe, pamodi papai ka da konta. No, el ka ta da. El kre saiba di kaza, el kre saiba di kaza, ma el fla-m sin, Fiji, kuza ki nu ta faze i no ta ranja un kau. N ten tudu konbersason, nen nu ka fala so so prezenti, o ki nu sta prezenti. Txeu ora nu sta lonji, nu ta konversa na internet, nu ta fala na mensaji, N ten tudu mensaji. Hã? Nhos txoma eli ben live li sin pa ben pa ben pa pa ben fala ku mi pa ben ka ta ben. Dja sa mi ka ta ben. Hã? Sima ke ta kustuma ta fazeba live ku mi. E ka ta ben pamodi dja sa mi é verdadi, e gosta di mi, e kre-m txeu, ma se pai ka kre. E fla-m se pai ka kre. Hã? Ami N sa fala verdadi. Dia di sin da dinheru, kuzê ki el faze? El fla sin, el fla, dinheru ku dan, dja N da, dja es fla ma N ten ki ta paga 150 dóla tudu simana. El fla ka ten prubléma. N dexa-s, ok. Ta paga 150 dóla ti óra ki fika ku saída, óra ki N, pamodi mi N sta na viaji, óra ki kuza N ta rezolve prubléma. Ha? Ami N fla, adia li N sin, kantu e fla-m sin, N pega 400 dóla, N fla si, ok, N ta da-u 400 dóla tudu simana bu ta guarda, ta pô na bu konta, ba kria bu konta. Mi mê ki leba-l banku, mi mê, e, e, ku konta dja sta fetu, mi mê ki para kamion lixi, e bai figa na ATM, 3 óra, 4 óra, 3 i tal di madrugada, e poi kel dinheru, 400 dóla, pamodi e ten ki ta da na kaza 150 dóla tudu simana. Ha? Ma mi N ka sukundi la, mi nha konbersa é klaru. I si el fika, si se pai ka kre pa el sta la, ô se avó ka kre pa el sta la, el ten algen di fika ku el. É fidju? Hã? É mora ki N fla nhos. Si se família ta konsinti otu na otu algen, otu algen, you know, pa kre-l, pa sta komu namoradu, un kuza otu, bon, es ta seta. Agora dja N dexa-s klaru, sabe, klaru, si es ten namoradu, se nton mi dja N solta se namoradu ku ora. Nton, é si sin. Ningen ka ta faze nada. Se namoradu ta fika ku fidji na kabesa un bes bai fidji, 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 kel fidja da puta, kel fidja da puta. Nau! Mi el é di meu primeru ki bo. So ki povu, lei, pais, familia, zuninu, nu kontra na Merka, dja nu torna junta. Nton, é pamodi nu kre kunpanheru. É sin o no, minis? Nhos fla-m, é sim ou não? Hum? Ele, ele fidji. Ami, ami nhos konversa pa mi ka ta, ka ta, ka ta kuza nada, sabe pamodi? Pamodi si nhos, si nhos é, si nhos ka sta ta sufri dor na kutubelu, nhos ka ta nen, nhos ka ta nen papia nada, nhos, nhos ka ta, nhos ta fika te ketu, kaladu. I nhos sabe ma mi é omi di live, omi di pulémika, omi di povu. Ami kel ki nhos fla tudu ben. Agó konsentimentu é di meu. Sigi kuzê ku sa ta faze i sigi bu sigi bu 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 komentáriu goi kel-la dja i sin kre kel-la dja si ta kontise ma nhos komentáriu é agu é agu susu na rubera. Ya. Agó só pa nhos fika ta sabe, Eli é di Fildji. Se ka kreba Fildji, dipôs di 3 anu di separason, nu ka ta ben fazeba amor dentu di nha troka. Deu sertu. Ok? El ki ben, nen ka un bes. Nton, pa nhos odja, e é purke kres. Kada mensajens ki ten di el, N ta odja ma el se objetivu Manhã é ku mi. Kornu mansu, ya, ora, su ten kondisons, su ten kondisons di pô kornu pa bu faze-m kornu mansu, pode, pode faze, hein, pode faze, pode faze. Ei, pa kel otu li, so pa toma dinheru, ei, ami go dinheru, klaru, so pa toma dinheru, ok, ok, toma dinheru, N ka ta pasa sabi. Ah, flan. Ah, burro. Ah, Barros. Ah, Barros 2006. Barusco. E, e kuzê, bu kre pa N aranja ku bu mãe? Ah, assim, N ta aranja ku bu mãe, abo bu ta toma. Bu mãe ta toma, ta dau. Agora ela ka pode, ela, ela ka pode toma na mi, só pa toma dinheiro. Ai, ai, kel-li ki ta manda, ali, ali, nota ali, e, e dinheiro, money talk, bullshit, e o ki ta manda, mano. Ok, nhos toma juiz, ami sa uza nha inteligência pamodi manhã, manhã, N ta meste algen djuntu ku mi, manhã N ta meste algen pa kuida di mi. E kuzê nton? Dexa-m ranja nha kartonzinha. Ei, Alice, bu ka krê otu ta ben. Bu ta bai, ba obi ku bu pai. Ami N ta bai Kau Verdi, N ta txiga, N ta traze un kartonzinha já. N ta da, N ta poi na nomi, N ta da dukumentu, N ta ser nha mudjer, N ta da di tudu. N ta faze rainha. Pamodi mi N pode faze mudjer rainha. É manitoki, buxa, é grana ki ta manda. Ô no? Máquina CV é moli, sta sertu ou sta eradu? Nhu faze komentariu la pa pa gentis odja. Ah? Otus ki ta faze komentariu ta fla, hum, abo el ka ten ku bo, el ka ten ku bo, abo kes mininas ki ta fla sin, as ves, txeu des é bandidas, é non prestas, ki as ves inda bu ta atxa omi riba des ta fla-s inda. Si bu ka faze vídiu, inda ku vídiu inda es ta nega bota riju Nomi é ka es Nomi é ka es É ka es Ka es Ah E kes mininas ki ten stadu ta faze kumentáriu fatela Pamodi mi Mi ku el pamodi mi N ka vivu, mi dja móre. N ka pode namora un minina di 20 anu. N ka pode xinti sábi ku minina di 20 anu. Modi ki nhos fla? Tizon fórti óra ki bu Kel kel tizon brutu di animal, Zé. Kel ki obi. Oh no! Meninos, sou um homem que chama Patrício, Lu. Patrício, Lu. Patrício, Lu. Ele tem inveja também. Você entende? Você, ta das dor go. Pamodi es é pé rapadi. Es ka tene condições. Es ka tene grana. Ses pais ka dexa-s ku nenhun rikursu pa es aproveita vida do jeito ki mi N ta aproveita. Ami N ta aproveita nha vida. Hã? Eu fla, kuidadu pa nha plaka ka kai. Ma ka sta baliza. Ah, minis, nhos vê li. Sta na sorriso ou não? Ai, dona Filgi. Ma é kel-li. Hein? Hum? É kel-li. Su ka ten kel-li. Su ka ten kel-li. Su ka ten kel-li. Barusco, Barusco fla si, Fidji, abo si bu era nha pai, N ta poba bo remedi na kumida. Bu pai, Ei, ali, falando na remedi, N tinha un minina, ali, N tinha un minina ki pon venenu, ki tenta venenan na kumida, so ki N ka more. Barusco, Barusco, tenta pon venenu na kumida, N ka more, mos. N ka more, ma tenta, tenta. Ma N ka ten prova, mas N ta xinti ma é verdadi. N ten prova é mi, mas N ka konsigi faze kel prova. Mas Deus na séu ta toma konta di kel minina ki tenta venena-m. Pamodi mi aranja un monti mudjeris, é, má un di kes minina tenta envenena-m. Siumi, pamodi mi mudjeris ta rodia na mi sen manha. Nau, N ka ta pô, bo é dodu. Bo sta la ta manda-m boka, bo sta la ta manda-m boka pô N straga nha live. Nau, komenta la, komenta la, komenta la. Algen odja, komenta, faze kontise. Feliz, abo si bu era nha pai, N ta poba bo. Xa N rikorda kel Dja N tra kel Pamodi di so manera N ka ta konsigi. Dexa plaka di skola, dexa plaka, so mi ka sa ta kai, sa ta kai? No. Ah, N ta kanta, N ta papia, e ka sa kai. A nhos ki sai nha plaka, é pamodi nhos ka ten nada di odja mas. É plaka, pa nhos tenta konpleksa-m. No, N ka ta konpleksa, nhos sabe ma mi N ten denti falsu. N ten denti falsu, N ka ten denti, N ka ten denti real. Si bu ten denti real, un dia bu denti ta kai tanbe, ó ku ben na bejisi, bu denti ta bai tanbe. Ago parti go sta txeu ku dinheru go po ta palmau finji. Ah, si ka txeu ku el, bu ta fika moda, bu ka odja, bu ka odja txeu, bu ka ta odja txeu, ku balizon na balizons. Ma mi nau, pamodi kel-li, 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 kel-li ta pâpia, kel-li ta pâpia. Nhos skodje seba, nhos skodje seba. Ma el ta luta, ma el ta furta di tudu manera. Ah, furta povu di Sonsenti, kel ti gustu la di Sonsenti la ki N ka sabe ki mafia ki es faze. Pamodi mi si era mi, N ta sota el na judisiáriu, ta koreba tras di Seba, ta investigaba Seba, tomaba el kes dinheru moku, tudu ki entra na se konta, pamodi é di povu di Sonsenti, é ka di Seba no, é di povu. N ka sabe ki nogósiu ki es faze la ki Seba sta trankuilu. Seba N ka sabe. Má si éra na Mérka, Seba dja staba na kadia bédju. El ta intregaba tudu grana, inda el ta baba kadia, pamodi el éra supostu fazeba un transferénsia di kel dinheru di nomi di GoFundMe pa povu di Sonsenti, pa kel dinheru sima ben pa transita pa leba ô pa el traba 14 pur sentu di dispeza di kustus di anda li anda la, paga pasaji, ke bai, ke faze kontise, pa el traba na kel dinheru, ma du restu di dinheru pa el fazeba kel transferensia, pa el fazeba kel transferensia di se mon pa mon di instituison na Kau Verdi, si era na Merka dja staba prezu, dja staba na kadia, ka nporta si el ki faze ô ka faze, ok? Agora povus di Sonsenti N ka kre fla-s ma es é burru, ma es é burru, ma N ta da-s un nomi di besta, pamodi es dexa seba avontadi ku kel ku kel tudu montanti di dinheru ke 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 entra na se konta. Ha? Pur isu ki mi N ta txoma-l ma el é ladron. El é, e fladu dja faze, e faze E faze kuza, modi ta fladu? Ah, dja e kria kuza. Ah, dja N skese pe dja sai-m di kabesa. I ma bu kria kela ten tempu e ka oji pa manha dipos ki yo tene dinheru na mon pua kria asosiason asosiason nau asosiason ten si tramitis ke ta kore aprovason tudu kuza pa kumsa ofisializa pa es dau kredensial pa ofisializa e ka djo tene dinheru na mon oji yo kria asosiason nau el e ladron. N ta fla ku tudu, fla, fla, fla pia, fla pia kexa di mi pa N fla-l si el é ladron. El ka ta bai kexa di mi? Bon, si el ba kexa di mi, N ta pô-l na kadia. Mi mê ki ta pô-l na kadia. Pamodi el é bandidu, el é ladron, ti el ta kebra kazu na insuransa li, i ke ke ta bai pi ba ku el. N ten prova del, N ten vídiu del ke faze. Te inda N ten guardadu vídiu di 5 anu. N ten prova. Mi óki N ta papia kuza, N ta papia. Mi tudu na Mérka é prova ki ta manda. Ok? Nhos ka ten otu kuza fla más? Ah? Ah? Eli. La sorriso no. Ora ba. Então nhos fika dretu. Seba, ora kes limia nha nomi. É pamodi N sta na auge. E kre ben gosta na nha susesu di momentu ki kuazi kuazi meiu milhon di vizualizason di un namora mi ku el dentu nha troka li sin. Nton, se nun ke faze kela, nun ke faze kela, nunka kontise kela ku el i ku ningen kauverdianu. Ka kontise. Nton, sabe? Es sa fidju sta na fama. Fidju ka ta faze fama so kanta. Fidju ta faze fama na kanta, pamodi tudu algen sabe ma mi ki é bos di CV na kanta, provadu, ma so kes ka ta kre da, pamodi es é mau, es é buzadu, es ten siumi, es ten ódiu, es ten inveja. Ok? Es ta kre disklasifikan, ma tudu mundu sabe. N sa prokura dun kriola, so kela. So kela. So kela. Nhos imajina ka nporta, bo ka nporta. Ka nporta influensia txeu di nhos ki sta vivu oji en dia. Ami ka nporta si bo é di praia, ami ki nporta lasu ta pila ben, so bo ta vive. Abo nhos mãe ku nhos pai sentivadu na kes músicas di meu passadu, músicas di love passadu, es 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 pira na nha lo na na nha música, es faze ses love, es faze ses love, es fode kunpanheru, es pari nhos, i nton i fidju fika na ses pensamentu, é verdadi ou não? Hã? Sim ou não? Fidji kontribui pa nhos tudu sta li ta kume, ta pitalia, ta bebe, ta fuma gans, otu ta da se txeru, otu ta da se DMD. Fidji influensia ku se mundu di múzika. Kel ki tene siumi ta ponta logu na nha denti. Pau! N ka sabe di surizu. Inês, N ka sabe surizu. Hum? Nhos sa ta odja-m ku baliza moda nhos pai ki, ki sta la sen dinheru, ki dja, ki dja raganha, ki baliza ki bu pode xuta un bola, pode txiga da, puf, entra, golo! Ah, ah, mas kel-li, Vanusa, kel-li ki ta manda, kel-li ki tene-m sen bali, ku baliza posu, ku guarda-redes, kel-li ki tene-m ku guarda-redes, guarda-redes, guarda-redes. Guarda-redes, N ka sta ku baliza abertu nau, N tene baliza fitxadu. Guarda-redes sa ta difende tudu bola ki ta entra na mi. Kel-li ki ta manda. Nhos dexa-m en pas ku nha ku nha katorzinha. Si nha katorzinha ka kre, dja N bai Kau Verdi, dja N torna ba ranja otu la Kau Verdi. La sta Kau Verdi E la ta fladu e modi ki ta fladu la? E sentenárius, sentenárius di di bunita, di bunitas, sentenárius di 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 mudjeris bunita. Ta djobe la, nha katorzinha, grana N tene, pasaporti merkanu N tene. Vida é na Merka tudu mundu país más poderozu du mundu. Gajo gajo lá, se não não vai lá nessa não pancada. Lá, vai ali. Kel ta difende pancada, kel ta difende pancada. Grana ta difende pancada. Grana ta difende pancada. Txiga lá. N ka ta bai ku guarda-kosta di li, má N ta txiga la, N ta ranja 4 guarda-kosta pa sta djuntu ku mi duranti ténpu ki N sta la, ben pagu, ben kumedu, ben bibedu, ben detadu. Ha? Toma na aeroportu, di aeroportu, toma na aeroportu, torna pon na aeroportu, N pega avion, N sta dentu di Europa, Europa, United States. Ha? El tene siumi, minis. Ha? El tene siumi go. Vamos, vamos si N ta odja, vamos si N ta odja un, vamos si N ta odja un, un, un vídeo di un kuza di sin. Unde, unde, unde? N ka ta txau, ora, N ka sei undi ki N poi me. Vamos si N ta konsigi, N ka sei si N tene bateria na kel kuza di sin. Minis, fiji, fiji, mi boss di Cabo Verde, minis, nhos ten ki ta intendi. Hum. Nhos ba ta papia mas di nha denti, pamodi ki ta manda, ki ta manda, ki ka ten, ki tenen guarda ta tadja bola pa ka entra li li, kel li, kel li, kel li ki ta entra, kel li. Hum. Kel boi la. Ô Jeu! Jeu, vamos, vamos de um coisa, Jeu. Jeu! Ai, Jeu! Aonde? Jeu, Jeu, Jeu. Aonde? N ka sei si sta li. Kel-li ka sta konektadu. Ma N ta odja, N ta odja, N ta odja li. Minis, ami é brabu, fidji, dze. Deve ser ki ka sta li go, dze. Aonde sta li? Não. É na kel otu telefoni la. Ku muita pena N kre mostraba un sena asin, pamodi gaju tene siumi dimas, dze. Tene siumi dimas, dze. Aonde? So e odja kel-li e ta treme, e ka ta durmi noti. Don, e ten stadu ta odja ma N na moka na vídiu dze na el. Mas ta mostra-l nen ke so fotu, non vídiu mas na fotu, so fotu, so fotu. Mostra-l un fotu, King CV, Fiji, boss. Nha manu, olha li, nha manu. Nha manu, nha manu, nha manu. Nha manu. Nha manu, olha lá, nha manu. Olha lá, nha manu. Ei, para, man. Nha manu, olha lá. Olha lá, nha manu. Olha lá, nha manu. Ei, boss lá. Ei, boss de cor verde lá. E olha, boss de cor verde, Zé. Hã? Manda matou, manda vida. Ali. É, mano. Ali, boss de cor verde, ali. Ali. Olha. Mi ku Eli, Eli. Eli, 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 Eli. Ué. Ah, dipôs di 3 anu li, nu ta namora li pamodi nu gosta di kunpanheru, Zé. Nhos fika dretu, minis. I love yous guys. Acho ki nha ka fla nhos tudu kuza ki nhos ten. Idosus ta namora propi. Eh, bai na, ali. Ba djobe kel namora ki nu namora dentu nha troka dja sta na kuazi dja sta dja sta ta bai pa meiu milhon di views na Instagram sta la bai la bai la bu txeka minis kel mola Pega un kolega, porra. Valdir, porra, mo ki N ta pega nha kolega? Bo nha kolega é ka sabi moda katorzinha, man. Isso é sena, man. Hum? Máquina de comer dinheiro, kuza. Ei, isso, nha dinheiro é só pa el. É máquina de comer dinheiro, dinheiro é só pa el, mi N ta morre. Ami N ten dinheiro, dinheiro pa N pô-l feliz, pa N pô-l sabi. El ta, olha ali. Kel dinheru ki bu sa ta atxa ma é mákina pa kume dinheru, pensa ben na bu kabésa. Pensa ben na bu kabésa. Ami, kel dinheru ki ta mákina di kume dinheru, ki mi é mákina di kume dinheru, kel dinheru el ta dipozita ku el, el ta sta djuntu ku mi. Pamodi N ta da-l tudu nha rikéza. Ami N ka sta da ningen más nha rikéza, é el ki ten ki ta fika ku nha rikéza. Hã? Ou nau? É el ki ten ki fika ku nha rikéza. Hã? Mudjer ki sta djuntu ku mi é ki ta fika ku nha rikéza. Nton, abo el el ka meste nen ser mákina di N ka meste nen ser mákina di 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 ganha dinheru. Nau! Dinheru é di meu ku di sel ku tudu, Zé é di nos. Nhos ntende? Nhos dexa di bakandeza, nhos ki sta na bakandeza, nhos dexa-m faze nha futuru di manera ki N ta atxa ma é midjór pa mi. Ami falta-m poku ténpu di prizon. Óki prizon kaba, ai el é ta disgreja, sô mi ka traze-m, sô mi ka furi nha dianti. El krê furi ku algen ki el krê, má axu ki duranti ténpu el sta djuntu ku mi, N ten ki ta mobiliza-l pa el ka furi ku, pa el ka furi ku i mo ki N fla i pé rapadu, pa el ka furi ku pé rapadu. Agora si el fika la abandonadu la, ka ku fidju, kuzas sin jetu, el ta fika ta furi ku pé rapadu. Mas es sta djuntu ku Fiji, di faktu ken onra Fiji, un moda ki N sta fla di sin, el dja e ka pudi kume mas ku pé rapadu. Ambienti di sel ten ki ta troka. Ou nau? É si ou nau? É si ou nau? Ami N ta mori. Imajina, ami N ka sta pudi panha praia mas. Ma ami N son ka pudi fika. Imajina, ami N ten ki ten inpregada pa kuida di mi. Ago nhos odja mi li gosi N ranja nha katorzinha, ah, nha katorzinha N da ta da-m kafé, almosu, janta, nha kau deta ben linpadu, ben linpadu, fidji bunitu, txerozu, e ta fidji xerozu, hum, pode txoma-m bakan, pode txoma-m bakan. Ah, xerozu, filhu di xerozu Ben stadu, ó ki amigus ben Ben se kaza, pô djanta txan Un bedju ma, un bedju xerozu Un bedju gostozu Enbóra N ka sa pode panha praia Ma, ma pelu ménus riprizentason Un gaju ta ten Ah, sa ntende? Nton, kel-li, kel-li ki Agó imajina mi bedju konse N spanta-l pamodi dja N sabe ma el sa ta kume kabésa Agó N ten ki spanta-l? Nau! Si N spanta-l amigu é modi N ta fika? Nha kafé, nha almosu, nha jantar, nha ropa lavadu, nha kama ben stendedu, ta txera sabi, ta kore-l mon, ta beja-m, nen si N ka pode más. É mi ki é buru ô nhos ki é besta? Nhos fika dretu. Love yous guys. Ami é dodu na nhos. Meio milhon di vizualizason un namora mi ku eli nha katorzinha dentu nha troka. Nhos é kel tuadja la, kel tuadja la. Nhos é la. Nhos é kel tuadja li sin, banku li sin, kel tuadja li sin. Kama sta la. Ago, ago, nhos ba odja vídeo. Nhos oja si nhos ka ta odja kel tuadja di tras. Nhos odja, N ka beja-l a forsa. Nhos ka odja-l ma el mê ki pega-m asin, pinsa-m asin, traze se boka, namora, da-m língua, nu namora, bastante, hum, etc. Hã? I dipôs? Si turmodi se fla ma tene algen na Mérka, ô algen fla ma tene algen na Mérka, nton es se algen ki tene na Mérka, nton dja N sota kornu. Nton, N fika dretu. N sota kornu. N fika dretu. Beijo. Love yous guys. Txau. Ta ama nhos, ok? Fil G.